Ulemu kwa olemekezeka a Chief Justice Richard Banda SC opuma. Pereke ulemu kwa Right Honorable Khumbo Kachali, Vice President wathu wa chipani oyamba komanso wa dziko la Malawi. Pereke ulemu kwa Right Honorable Kasim Chilumpha SC MP, amene munali Vice President wa dziko komanso ndinu Vice President wa chipani chathu. Ulemu kwa Honorable Sidik Mia, amene muli Second Vice President wa chipani chathuchi. Pereke ulemu kwa Professor Mwanza, amene muli nduna ya malimidwe. Ulemu kwa nduna zonse zimene zilipo mpano. Ndipereka ulemu kwa Honorable George Zulu, amene muli achiwiri kwa Secretary General, ndi mamemba onse a National Executive amene alipo mpano. Ndipereke ulemu kwa olemekezeka Mayi Agnes Chatipwa MP wa dera lino la Nkhotakota. Ulemu kwa Bambo Charles Tombozi, amene muli District Commissioner wa Nkhotakota. Ulemu kwa magogo, agogo Mwadzama, komanso magogo onse amene akuperekezani kuzakhala nanu pompano. Ndipereke ulemu kwa abusa athu amene atipempherera. Ndipereke ulemu wapadera kwa azimayi anzanga aboma aku agriculture. Ulemu kwa azimayi anzanga achipani People's Party. Komanso ndipereke ulemu kwa anyamata anga, Young Patriots. Ndikufuna kupereka ulemu wapaderadera kwa anthu onse, abale anga akuno kuNkhotakota. Ndimangoti tipasane moni. Olemekezeka azimayi onse, manja mwamba. Azibambo onse, manja mwamba. Achinyamata, moni wonse, moni wonse, moni wonse, moni wonse, moni wonse, moni wonse. Mphamvu, mphamvu! Kukhala mzimayi, kukhala mzimayi! Chaka chino chachani chino? 2013, chaka chachani? Inyamuke, inyamuke! Pipi, pipi! Alemekezeke Mulungu chifukwa cha mwayi umene ndaupeza lero okumana ndi abale anga akuno kuNkhotakota. Ndipo ndiwulule ine kuti pamene a MP amandivutisa, "Amayi, anthu akwathu akukufunani," ndinalibe chiyembekezo kuti ndizaona zoteresi. Ndipo ine ndikuthokozeni anthu akuno kuNkhotakota ndi mtima wanga wonse. Sinayembekeze, ndiponso zikundimvesanso manyazi. Salu zikulenga kwambiri. Ine sindimaziwa kuti zikhala za mtundu umenewu. Ndipemphe amayi Chatipwa, ntchito ikhalepo basi tsopano, chifukwa kukhala uku nsalu, kuntunda kuduku, pakati pa zina zache ndiye ndi fake, ndiye ndi fake basi, fake. Mphamvu! Amayi Chatipwa, osapumanso. Tiyeni muzingoyenda apa. Mukamapita ku meeting mwatenga tiwiri apa, mapana anthu azimayiwa avale salu. Komanso ine ndimaona ngati azibambo athu akuluakulu, osati anyamata ali apawa, akatenga nsalu iyi kusokesa amene apangira Vice President, amene apangira Bambo Bagas, zimakhala bwino kwambiri. Ndiye ndikupempheni, mayi Chatipwa, kuti pamene paja mukamafika pa area paja, kaya pa constituency, kaya pati, achinyamata mwapase ma T-shirt, achizimayi mwapase nsalu, komanso azibambo mwapase 2 meter akasokeze shati. Kwa gwanji ananena kuti ndisanene mopyetera mayi, musabwere ngati simunyamula ng'ombe. Ine ndinawuza kuti kupereka ng'ombe ndikovuta, kuvuta kwache nako zimafunika kuti anthu aja asankhidwe aja akamange kaye makola, akamanga makola komanso kukhale mitingi, akawuze bwinobwino ko chifukwa ng'ombe ndi chiweto, ali ngati munthu, ndiye sizimatheka kuti muthamange. Ndati amayi Chatipwa ndamva, koma patenga nthawi fa chofunika musankhe anthu, mukasankha anthu aja aphunzire kaye, akamange makola. Imene inali 2 weeks ago, ndiye kuti mwina pamatha miyezi 2. Azinzanu amandiwuza, amayi musatithamangise choncho, timafunika tiyende pang'ono-pang'ono. Anandiwuza ali amayi zitheka, nakwathuko nakwathuko, ine ndipanga basi zitheka. Ndithokoze kwambiri amayi Chatipwa chifukwa cha chidwi chanu ndi anthu akwanu. Ine ndimakondwera kwambiri munthu akayima constituency ya kwawo kumene kuli kumuzi kwawo mphamvu, chifukwa zimakhala zija zoti sakungopanga u MP, koma phuma lache limakhala loti abale anga apeze bwino, abale anga moyo wawo usinthike. Ine ndikuthokozeni amayi kuti munandiyitana, ndipo chaka chino nchamayankho ndithu, chifukwa zina zimene zikuchitika, ng'ombe zotu za boma sitinayambe kugawa, ndi zomwe zija 50 zimene tinagawa za mkaka zija. Koma panopo ine ndimakonzeka kuti panopo pamene tikudikira bajeti kuti ng'ombe zathu zilowe mmenemo, ineyo ndizitha kupeza pang'ono-pang'ono kugula ng'ombe zija kuwapasa zanga. Mphamvu! Koma ine kudabwa kwambiri, akatenga ng'ombe zija amanditumizira invoice, ndiye kuti ine ndilipire makobiri. Koma kapena zachitika kawiri kuti andipasa ng'ombe zija, ndakapereka kuja, kuyitanisa invoice, ali "Ii," ena acha anangomva, anabwera, analipira zonse. Mphamvu! Chaka chino chachani? Nthawi yoyambirira pamene ndinafunsa bambo a Dr Luhanga ndi ndalama zingati ng'ombe 30, anandiwuza kuti 3 miliyoni chakuti. Ndati achabwino, ndifunafuna ndikupasani. Powayitana ndatakata ndatakata takata, zatengeni, ali iyayi, analipira kale azibambo, ndiponso akuti tisakuwuzeni kuti ndi ndani, akungokuthandizani ntchito chifukwa cha chikondi chanu. Komatu wina asayerekeze kupikisana naye amene ndimampemphera ineyo. Mphamvu! Mumva kuti ena athamanga apita kukagwira magesi. Dziko lino, abale anga Amalawi, linawonongeka, chuma cha dziko lino chinawonongeka. Ndiponso ena amanena kuti usamatitchulire, ukakhala kuti munthu unali wankhanza kapena unali woyipa, wina kumakutchulira-tchulira zija umachita kuja zimakupangisa manyazi. Ndiye anthu akamanena kuti usamatchule, musamadabwe, koma sizingatheke kuti tipite chitsogolo osayang'ana kumbuyo, ndiye tizayiwala msanga. Ife tisayiwale, tisayiwala Malawi kumene tachokera. Tinafika paja pokhala kudabwa, kudabwa ndi udani, kudabwa ndi nkhanza, kudabwa ndi mnyozo mmene timanyozana ngakhale tokhatokha pa wailesi, kuganiza kuti dziko lino lili ndi usogoleri wina uliwonse ndiye likulola makiyolo basi pa wailesi kumatukwana anthu, kumanyoza anthu. Ine sindimakhulupirirayi, ndipo ine ndimafuna nitakumana naye amene uja, mnyamata amene uja, chifukwa amafika mondiyerekezera ine kuyankhula mpaka na anthu kumati, "Kodi ndi inuyo?" Akafuna kulumikiza ukuku, ah, inu osamvesa asoyani. Ine kulozedwa kwa ine pa kampeni nangoti, komatu upurezidenti umafunika munthu amene amaziwika kunja ndi anthu akunja. Mphamvu! Ndiye mukamaonesesa, ine sindikuziwika ndi anthu akunja. Ine ndinkanena tu za ineyo, ndinkanena za ine amene. Kuti leronso nokha mwaona umboni mpaka kwa Obama gwere ineyo kamvu. Koma zinazafika stage yokuti kodi makiyolo basiyo sopano ii sikuti twaliyesa akhoza kukhala president. Upresident uzafunika munthu oziwika ndi anthu akunja. Muli chani, abayi Joyce Banda? Muli chani? Zikomo kwambiri, zikomo kwambiri. Mphamvu inetu ndikunena sine zimakhala pa makiyolo basi. Sindikuziwa ukoko, ndiye ndikuziwa kuti ndine chifukwa chakuti awo amathokoza amati zikomo kwambiri amayi Joyce Banda, zikomo kwambiri amayi Joyce Banda. Zokuti awo amenewo ndiye sindikuwaziwa kuti ndani. Mphamvu ifeyo tinali titayambana ndi IMF. Ifeyo kunoko madonors anali atapita. Ifeyo kuziko kuno ndalama zakunja kunalibe. Fodya wathu anthu Amalawi kugwira ntchito chaka chathunthu kukagulisa 50 cents kuno kuMalawi kuno. Mafuta kunalibe. Shuga tikampeza 700, 1000 kwacha paketi. Ubale wathu ndi maBritain utaonongeka, utatha. Ndiponso wathuyo ku England kwanayesera kukanirira pang'ono, anauchita omuthamangisa. Kunoko ifeyo ndi abale athu oyandikana nawo kudani, komanso alendo osapata pakhomo, popanda mulendo olo siku limodzi. Kunoko anthu 20 kuphedwa, kumwalira, kungowombera ndi mfuti po. Ndipo mmodziyo, mnyamatayo, msikanayo wacheyo wakumapanga, ineyo ndinapita nditamva kuti wina wafedwa ndi sikona, sindimamuziwanso, mwana wang'ono ngati uyo. Ndinanyamuka kumusatira komweko, akundilongosolera amuna ako anawombera akuthamangisana ndi ndani. Ali amayi atayamba kale ntchito, atalowa kumpanda, amathandiza za welding, atatsekanso geti yokuti kanga sikunjaku kuli chipolowe, atatseka geti akupanga zawo kumene kuja ndi abosi ache ntchito, inachitokwera mfuti pa mpanda apa kutere kumuombera ali phee kunkati kuja muna muziko. Amalawi, musayiwale, muna muziko isanakwane pa 7 mafumu anafika popepera kwapeperesa ali makolo athu, malo moti tiyalemekeze. Fumu siyoseweresa, fumu ndiyofunika kuipasa ulemu wache wapadera. Koma mafumu athu ifeyo amakwezedwa njinga petu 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 pakaliyala kukalandira 2500. Ifeyo muziko munomo chaka chimene anthu agula subsidy mwa mtendere ndiye ndi chino. Zimenezo zikundidabwisa kuti anthu sakunena. Anthu amapita kukagula fertilizer, amati akachokera kuno chikuponi ali nayo ya 500 eyo, koma akamakafika kogula kuja 3500. Patapita pa 7, zonadi ife tinabwerera kupita kwa azungu aja, chifukwa chimene chimafunika ndi chakuti mukhale ndi ndalama zanu. Nthawi zimenezozo ndalamazo kunalibe, zina zili zonse atatafuna zonse. Ndiye ife tinapita kwa IMF, zoona, ndipo zoona tinapanga devaluation. Ndipo pamene ndinkayankhula ine za devaluation, ndinanena kuti Amalawi timeze kaye kwinini, mankhwala watimwe kaye kuti tichire, sizitheka kuti pakhale chidule. Ndinanena mwachimvekere, ndipo ndinanena kuti tichire, tiyambe kuona masigns wakuti zikuyenda bwino December 2013. Ndinanena kuti 18 months. Koma governor wa Reserve Bank atandiuza kuti mmene mukuyendesera amayi, tikamafika June tikhala tikuona masigns okuti zinthu ziyenda bwino ndithu. Kodi uno ndi mwezi wa Juni? Mwezi wa chani? Gavana wathu anazayankhula pa wireless kuti inenso ndikudabwa kuti timaganiza kuti kapena Juni kumapeto ndi kumene titi tiyambe kuona kwacha ija yamba kukhwima pang'ono pang'ono. Ine ndati, "Eh, simukunziwa wangayo, simukunziwa, zikudabwisaniso, muzionanso." Ndinapita ineyo 2 months ago ku America kukaonana ndi President Obama. Nditachoka kumene kuja ndinakaonana ndi IMF, ndikuonana ndi ena onse pa nkhani ya chuma chakuno ku Malawi. Anthu atayambana kuchita despair, amandifunsa ine kuti, "Koma ukuona bwanji, ziyenda?" Ine ndimawuza kuti, "Inu, ziyenda. Mmandiona ine ndimatekeseka. Ziyenda. Kwacha imene aliyayi, chifukwa kwacha yanuyi kumene ikupita, mmene tikuonera ife, ndi ku 500. Ikachoka ku 500, mwina tikafika ku triliyoni tu izi, ngati kwina kwake izi." Siku lina ine wina kundiyimika, "Inu, zatheka bwanji?" Zulonso zana pa airport wina wandifunsa, "Zatheka bwanji? Ucheni kwacha ija ikuchita bwino ndithu." Ndati, "Zatheka bwanji? Ine wangayo ndiwazatheka bwanji kumenetu?" Ubale wathu ndi a UK unatheka, forex inabwerera. Akundiuza achakuluakulu amafakitore kuti mafakitore panopo they are operating full scale, ena akuchita upscale. Anthu ochosedwa ntchito asiya kuchosedwa ntchito. Anthu agulisa fodya, ogula fodya tinali titanyozanyoza, atapita abwera. Fuel wabwera, shuga uja wabwera, ndipo mungokhala pe fa wiki ino asisa mafuta. Muziafunsa anthuwo kuti, kodi aja nkati aja kuti chuma ndaononga ndine, anasisapo liti mafuta? Pakali pano kwacha ili pa 381. Last week ijadzana inozafika mpaka pa 364. Ndiponso shuga uja anali pa 700, 1000, pano anabwerera pa mtengo wake. Ndiponso mungoti pe, mumve zikubwera kusogoloko. Mitengo ya fodya imene anthu sanalandirepo, komanso mitengo, kaya mwamva zulo ndizana, ya thonje, ife tinayika minimum ujeni price ya 150, pano tikuyendera kuma 800, 180, 210. Kumalimidwe, ine ndanena kuti tiyenera kupitiriza makuponi. Ndivomere zimene anena mfumu, ndipo tiyenera kukhala ndi special program yokuti amene samalandira kuponi apeze fetereza wangongole. Mphamvu imeneyo ndi ya FISP. Ndikudalira inu mafumu. Ndiye ine ndimakonda fumu kwambiri, ndipo ine ndimalemekeza fumu kwambiri. Imene ndimadana nayo ine ndi yasankho yomana anthu zinthu, kumangopasa ana ache, ndiye imene ndimadana nayo. Ine ndivomerezane nawo afumu, ndipo ndathokoza kwambiri ndi maganizo anu anzeru oti anthu ayenera kulima kawiri. Ndiye ndigwirizane nanu, ndipo ndifunse mayi Chatipwa, tikhonze kuno anthu alandire fetereza ndi mbewu wiki yomwe ino. Ife tagwirizana kuti chaka chino, zimene zaoneka ndizonena kuti maiko onse oyandikana nawo akudalira chimanga chakuno, ndiye kuthawisa kukulephereka kuti anthu asiye apanga nazo ufiti, chifukwa anzathu madera ambiri sanapeze mbewu yabwino ya chimanga. Chifukwa cha chimenecho ife taganiza kuti pakhalenso commercial farming. Ma estate akuluakulu amene akungokhala, chaka chimene chikubwerachi alime chimanga, ndiye kuti chaka chammawa wa fetereza wa makuponi. Mfumu mwazama kwathu kuti matero. Ifeyo tagwirizana kunena kuti kupezeke commercial farmers amo muno ndi akunja omwe alime ma acres akuluakulu, ndiye kuti chimanga chija ena alima amakuponi aja, ena alima angongole aja, ena alima makalabu aja okongola fetereza aja, komanso ena alima amafamu akuluakulu. Ndiye kuti chaka cha mmawa times 3, Mulungu akazatigawira mvula, ndiye kuti ifeyo tili ready sopano kudyesa region yonse. Tikhoza kuchita export kwina kulikonse, usadandaula. Panopo ndimadandaula fasi, ndimafuna kuti Amalawi azipezeka nthawi ina alibe chakudya chokwanira. Ya nambala 5 pa ulimipo ndiye ndi ya ng'ombe. Ng'ombe, ndilongosole kuti ng'ombe tikupereka pawiri. Tikupereka ng'ombe za mkaka, koma ikabala mwana apase nzache. Ndipo za mkaka zija ndikutauni konko koti akatenga mkaka akagulisa kwaya kuti, koma m'mizi muno zambiri zimene tikupereka ndi za nyama. Ndipo pamene zili za nyama, si za ngongole ya makobiri, koma ine ndikungofuna mwana akabadwa pasani ndani? Anzanu. Ndiye wina othamanga magazi, pakuti chilichonse chopanga mayipanda cholakwika, makamaka chilichonse chokapanga kumuzi, kutenga ufa kukapereka kumuzi kulako, kutenga chimanga kukapasa anthu akumuzi kulako. Tinazolowera anthu ufe amene tili akudya bwino kukhala ku tawuni kuja, kuyiwala za anthu onse amene akumuzi amene amativotera mphamvu. Ndiye tikatenga chimanga kope wanji ukugawa chimanga usiyiretu zimene iyayi, sindisiya, ingogulani chanu mukapereke. Lero nkhani ya ng'ombe akuti it's not, chizungu chache ndikuyankhulireni chizungu Amalaya azanga, it's not sustainable. Zimenezozo akugawa ng'ombe zachezo zilibe phindu, ndiponso anthu akalandira sangapange makobiri. Ndiye ndikuti ndisiyeni ndizipanga zopanga phindu, zopanda phindu ndi anthu abale anga akumuzi. Mphamvu Amalawi anzanga. Zikomo, zikomo, zikomo. Ndiye ndikufuna mundimvesese abale yanga kuno kuNkhotakota, pakuti ndasiya ng'ombe kunoko. Isakhale milandu, asapezeka wina wakutonzani chifukwa cha nkhani imeneyi, asapezeka wina wakufunsani zopanda phindu izi. Mungomuuza kuti iwe ndiwe fiti, umatamba usiku. Mphamvu ine maganizo anga ndi awa: munthu walandira ng'ombe, ng'ombe imene walandira ija ndi ya nyama, ndiye ibereke mwana apase nzache. Ndiye kuti amayi Banda aja analandira ng'ombe, ng'ombe ija atenga apasa nzawo, kenaka ikabereka ndi yanga, ndiberekenso ndi yanga, ndiye kuti mukhola mwanga muja mukhale ng'ombe 4. Ndiye siku lina ine chindigwere china ndisamire mkono, kodi sagulisa ng'ombe kukagula matabwa kundiyikamo? Sagulisa ng'ombe ija? Nanga tsopano anthu anena bwanji kuti zilibe phindu? Mphamvu ng'ombe mene ndikuziwira ine abale yanga, zaka zonse zimene takhala ife pa ziko, ng'ombe zinali za anthu olemera. Kuti munthu aziwike m'muzi kuti ndi olemera, ali ndi ng'ombe. Nthawi yakwana nafenso anthu osakhala olemera tikhale ndi chiweto pakhomo pathu. Yachi 6 pambali ya ulimi ndiye ndi value addition. Value addition ndiye kuti kuchosa paja pa ulimi paja kutenga kuzionjezera mphamvu. Ndiye kuti panopo posachedwa pamumva kuti ndili ku Chikwawa ndikukasegula cotton ginnery, akumaliza. Kunkhotakota akumaliza ina. Pasalima akumaliza ino, pasalimapo akumanganso factory yopanga ma juice, komanso kulilongwe akumanga ujeni plant yopanga mafuta ophikira. Ndiye kuti mbewu zathu tikamalima, komanso tikuonjezera kupanga value addition. Yomaliza, namba 7, ndi green belt pomwepa pachikhwawa apapa. Kuchikhwawa ndi kusalima, ndikota kuti gozi mmalire mumu. Kumeneko ndi kumene anthu titapange sugar factory. Ili njira ikubwera, plant yoti tizapanga sugar mmene akupangira kudwangwa. Chimene ndikufuna ine, kumene kukupangika zintchitoko, ana athu akumeneko azilowa ntchito komweko. Ine zimene zikundidandaulisa ndizichanena, Vice President, kuti zikukhala ngati Amalawi tikukhala mayiko osiyana, osakhala ngati tikukhala dziko limodzi. Ndikunena izi chifukwa lero mamawa ine ndimalawira mama ngati Sande kukakhala kukamvesera mapemphero aja. Ndiye lero amapempheresa abusa akamponda. Abusa akamponda amapempheresa ku police prayer house. Ndiye ananena mavesi ena ache, Deuteronomy mpaka na Exodo, koma iwowo nkhani yawo inali yachopereka, cholumbirira kupereka, kuti zapereka chonchi kwa ntchito ya Mulungu. Koma posatira anazanena kena kake kokuti ndimaganiza ndigawane ndi azanga. Amati zikhoza kukhala zabwino zina zikamachitika, komanso titengere chisanzo ngati kompyuta, kuti kompyuta imabweresa zabwino zokhazokha, keteketekete, ukuona zabwino za dziko lonse lapansi. Ndiye kumabwera ka virus, ndiye kamazalowa mu kompyuta momwe muja, yavunganyizika, yavunganyizika. Ndiye amafunsa kuti kuteka muchalichi muno mumakhala virus, kupita kuchipani virus, ku ofesi virus, osusa virus, mphamvu. Tsopano ine ndiye ndimayiyerekezera inanso ili Baibulo momo, imene munthu mfumu anakafesa mbewu zace, kenaka anthu azakazi ace akubwera kuti, "Aa, kumene kujatu mbewu jazamera, koma kwameranso namsongole momuja. Ndiye bwanji tikangodzula namsongole muja tikamuoche?" Anati chani? "Siyeni, zisiyeni, zisiyeni, zisiyeni." Mphamvu! Ine ndikufuna kuvomerezana ndi Auladi Musa, palibe chifukwa chozulira namsongole. Vuto limangokhala kuti ukakhala naye mchipani, namsongole uja amakanda, amakanda, amakanda. Mphamvu! Amakokera anzache mbuyo, amachedwesa anzache. Iyo ayi, binuliyo, binuli mukumuona bwanji? Binuliyo watani? Mphamvu! Ndikupempheni abale anga amene muli pa zintchito za chipani, akuma area, akuma constituency, akuma district, mukaona virus, mukaona mmene muja namsongole, kungomukankhira kumbuyo kuti poti Ambuye anati tizikulira limodzi, koma usandichedwese. Mphamvu! Inu mupange chisankho mwasangasanga, chifukwa ananena kuti siku lina ndizazulazula, tizaziotcha pambuyo. Inu mupange chisankho nthawi zino. Ifeyo a People's Party tili mboma imeneyi 12 years. Mphamvu! Zimene zikumandimvetsa chisoni ndi zakuti pachizungu amati, "You are looking but you don't want to see." Kungoyang'ana osamvesesa kuti kodi pamene patikuona pachi ndi chani? Monga munthu anganene kuti sakuona, kapena kuti chifukwa chakuti anthu amaganizira kuti zikhala choncho, ndi aona kuti zasintha mwansanga, ndi abayizika kapena. Mphamvu! Chifukwa sizoona kunena kuti sakumvesa, sizoona kunena kuti sakuona kuti ife tikutukuka, sakuona kuti sizoona kuti sakuona kuti chuma cha dziko lino sichinakonzeke pamene ndikufuna ineyo, koma kuwala tayamba kutani? Kuwala tayamba kukuona, wina afune asafune. Wina mpaka na Thomas Didimo mpaka nakunena kuti, "Aa, tidikire fodya akatha kugulisa, tibwereranso konkuja." Ndati, "Ii, ii, ii." Mphamvu! Ndati ndiye mwachedwatu. Enieni ma project amene ndili nawo ine pamtima. Ndi oti mbewu zimene anthu agula, madera amene anthu akolola, zigudwe. Ndipo dzulo ndi dzana ku ofesi kwathuko a chief secretary ndi azawo ndi aku finance apeza ndalama kuti mawa ayamba kugula mbewu zonse. Kavu ndiye kuti nyemba zathu, soya wathu, nandolo wathu, zonse tikazigula, anthu ajakhala ready kuti alimenso zina. Pulojekiti ina yapamtima pa ine ina ndi imene yoyamba. Yachiwiri ndi yogawa chakudya. Ndikufuna kukusimikizirani atiye athu ndi mafumu onse, sizasiya kukuthandizani nditaona kuti kuli njala, ndipo sizabisa soyayi. Sindikudziwa kuti phindu lache ndi chani ukamabisa osaliuza dziko lapansi kuti ine kuno zandivuta. Sindikudziwa phindu lache ndi chani, koma ine ngati anthu avutika, ngati chaka chino aliyense akudziwa anthu munalima molimbika, tinapasana feterezayo, chimanga chimakhwima, chauma chili ndi ana atayimayima ana atata. Ina imene yapamtima panga ndiye ya ng'ombe, ndipo ndiye sindisiyasi. Zonsezi, mapulojekiti onsewa, ndikudalira inu mafumu. Ineyo ndi cholinga changa kuti moyo wa anthu akumizi usinthe, ukhale bwino. Ndipo ikamatha one week ndilengezanso tsopano manthu wa mapulojekiti anga onse. Ine mmene mmayankhula ya fumu kuti pano ndi pa sukulu, ndiye ndina suzu tembenuka, ndiye ndinafunsa a VP kuti sukulu amanga mbali mphamvu sinayione. Ndikulonjezeni mayi Chatipwa kuti sinzapuma mpaka titamanga sukulu pano. Mphamvu koma ino ni Nkhotakotadi. Amene ali ochokera ku Nkhotakota ayimike mkono. Amene kuno kuli kwawo ayimike mkono. Mphamvu koma inu mukuti wina sathawa, ena salisiya ziko ili. Kudabwa ine mukamanena kuti ine kukhala president woyamba kuzafika pano, kudabwa chifukwa chikakwana chaka chammawa tikukondwerera zaka 50 za ufulu wozilamulira tokha. Kodi nanga kuziko kungatukuke bwanji ngati munthu sukupita ukaonako? Wina ndili ndi Facebook page, ndiye pa Facebook page paja anyamata amagundikapo kwambiri kundiyankhula, kucheza nane. Ndiye wina anandikalipira dzana ilo, 4 days ago, kuti koma ndithu inu kunkhotakota nanunso simupita. Ndiye ndinangoti mukhala ngati mwamva, ndikupita Sunday, tikakomane komweko. Mphamvu ngati mulipo pano, chonde muthamangire ndikamakwera galimoto apa, tiziwani. Funso pandale ndilonena kuti ndinamva kuti ine ndikazalowa mboma ndizapita siku lomwelo kusanjika, siku lomwelo kutenga helicopter, siku lomwelo kukasegula doko, siku lomwelo kukasegula university. Mphamvu ine wina anandiuza wachipani chimenecho anachokako, anandiuza kuti mayi, panali vuto langa limene ndinachokera ndi limenelo lakuti popita timatha kuwalembera kuti mukangoyankhula izi kuti anthu akamvesese, zikayamba kutakasika pamene paja ine kumva nazo chisoni kwambiri. Mphamvu ndiye ine ndimangoti ndiyankhe kuti a iyayi, kumeneko helicopter sazatengako, azamanga ife nzakhala ndili konko. Ine zimandisekesa kwambiri akayima auladi. Abusa akamanena kuti ife simasewera, ife tili kuno, ife simasewera, ife anamatetula, ife tili kuno. Mkulu uyu tinali limodzi ku UDF ndipo tinamenya nkhondo 2004. Ine nali head wa azimayi ndipo azinzanga ndi omwe wali apa. Ndiye talowa mboma muja, mitu iyi kuyamba kumenyana uku. Ife pansipa ndi mauzu, tingofera za inu. Ndiye president winayu sopano ali mbomayu wazisiya, wachita resign. Ndiye ife tayamba kunong'onezana kuti aa, tsopano akhala president wa independent, kodi zimene zitha bwanji? Ndiye anayamba ndi Azikhale Ng'oma. Azikhale muli pompano. Anayamba ndi Azikhale Ng'oma anakambirana kuti konko. Ndiye ananena kuti bwana, pamene patingoyamba chipani china pansi pamene patu palibenso njira ina, tingoyamba chipani china. Chipani china amapanga bwanji? Ali ii, ndisiyireni ine, ndiyitana anthu amene amaziziwa za chipanizo. Ndiye pamenepo Paul Maulidi ndi Bagas akuthamanga magazi kwambiri. Kodi ali kuti? Mphamvu akuthamanga magazi, atayiona kale problem ija, akuthamanga koma anathamanga too fast for his comfort. Ndiyenso pano ine ndakhala ndi Apolo Maulidi pa Lilongwe Hotel, tikudikira meeting yoyambisa chipani cha nyuwani. So Zikhale has received very strict instructions. Ali ku nyumba ku 6 Miles, awuzidwa kuti Maulidi ndi Bagas asapezekeso. Mphamvu ndiye tsopano inu iwo awa azikhala anandiyimbira ine foni, "Muli kuti?" Ndati tili tonse panopo, ine, Maulidi, tikudikira chani? Meeting. Ndi akuti mungochita ngati kuzembapo pamenepo, mukakwere galimoto, Maulidiyo asaziwenso kumkuti. Mphamvu ndikunama? Maulidi sina kusiyani pompo. Ine nangonyamuka kwandale, nangonyamuka kwakwera galimoto, speed wa ku 6 Miles. Kukafika ku 6 Miles nakampeza mkulu uyu Uladi Musa ali ndi Zikhale. The six of us sat all night. In the morning tinagwirizana kuti, and Gwanda Chakwamba was there too. Mamawa chipani chatheka, tinabwerera kuja, chipani tapanga. Mutayiona nsalu ya nabiwi, ndiyo yomwe ija yachipanichi imene ija amavala anthu aka. Mphamvu ndizayivalanso siku lina, ndizayivala, muzayiona, muzangoti akodi awo abwerera kujako. Mphamvu koma zosekesa ndi zakuti pamenepo sitinachoketu ku UDF. Pamene zikupangika izi, phekesera zayamba kufika ku UDF kuti pali mizwanya ina inakumana usiku, ndiye imene ikupangana zopanga chipani kuti ankute munthu uja. Koma kumene kuja ndiye anayitana NEC meeting. Ndiye ife abwana athu anatiuza kuti inu musapiteko, akakutibulani kumeneko, simukwaziwa anthu aja. A Yusufu Mwawa anali pompo. Yusufu Mwawa kuti ayipa ulemu wake bwana, tisanyoze NEC, tiyenera tipite basi. Ndiye ananyamuka kuti akupita kumene kuja. Ine nangokhaliratu kudziwa kuti sindingathe kuthamanga. Mphamvu siku limenelo, amene mukukumbukira, poti manyuzi amandikonda kwambiri kunditukwana, anandijambula chikatuni ndi kusambira m'madzi, ujeni dukwali mutumu ikundithawa treni atakwera UDF. Chifukwa siku limenelo mkulu Uladi anachita makani, anakafika ku NEC kuja. Amene mukukumbukira, anachoka chothamanga, chiseko cha galimoto chosaseka. Mphamvu zinthuzi tisamangoziona, ndipo zimene zimachitisa chisoni ndi zakuti anthu amene mwadusa mmene muja ndi amene mmazanyozedwa pambuyo, obwera pambuyo ndi amene amazakhala ngati. Ine zimene ndaphunzira lero pano kwa inu anzanga ndi zakuti voti ya ine nnavota si ine, munavota si inu, anavota ndi Mulungu. Pachifukwa chimenecho ine zimene ndikuziona zikuchitikachi ndi chisomo basi. Mwini wacheyo anandikhazikapoyo, voti yacheyo sangalole kuti mzakazi wache apange manyazi, osateka. Koma ndamva lero a vice president achipani chathu akuti iyayi, mtengo wopanda mango anthu sangagende. Ndiye ine ndinakhala chete, ndati, "O, mitengo ija yopanda mango eti kavu kona situkwanidwa eti." Ndiwo yokoma umangopita kukadyamo kawiri kawiri, akuti kukadya kawiri kawiri. Akuti usiku kungoyamba kufunsa kuti, "Ine ndimafuna zuwa, ine ndimafuna zuwa," ndiye kuti ndiwe wozungulira mutu, umadikira kuche. One president at a time. Koma ine ndimafuna ndikuwuzeni abale anzanga kuti ifeyo chipani chathuchi chimene akuchikondera anthu ndi mtendere okhaokha. Chipani chathuchi tizingokumana, kunena zathu, ma meeting athu, kuselewula, kuseka, kupanga sonkhano. Ya, ine ndinamva nazo chisoni kwambiri. Last week kunali chikatuni chimene anandijambula mu newspaper. Kunali msonkhano ku trade fair ye, kumene kujako bambo Muhoni anayankhula zofuna zawo, koma inenso mwankhati mtsogoleri ndinachita ngati kuyankha. Ndiye chikatuni chija chikuonesa ntavala za mabokosheni kuti ndikutibulana ndi iwaja, koma tsopano uku ndavala beremuda ineyo mphamvu. Abale, ine ndingavale beremuda? Tsopano ineyo sinachione poti sindimaziona zimenezo. Ndiye amene amandiuza ng'ono wanga kuti, "A, koma tinauzana kuti musaone chifukwa zikusokonekezerani siku, koma tinabisa, koma muli pa ujeni, pa mabukusheni ndi ujeni ajawa." Ndiye ndikuti, "Inu mwaziwa bwanji kuti ndineyo? Musamangondiuza zaziyayi. Inuyo mwaziwa bwanji kuti ndimapanga mabukusheni ndine?" Aliyayi, dukuyo anali mutube pavu. Azimayi anzanga, ngakhale utatani, ine chabwino sindinamenyane ndewu. Nde ungamanyane utavala dukuyu, sapulika. Ineyo ndikufuna posiriza ndithokoza kwambiri Amalawi onse. Ndikufuna kuthokoza kwambiri Amalawi onse chifukwa chakulimba mtima kuyima nji chaka chathunthu. Ndikufuna kuthokoza Amalawi onse chifukwa zimene zikuchitika zija, chuma chayamba kusintha chija, si Joyce Banda koma tonse, nonse inuyo ndi ineyo. Ndikufuna mwapadera ndikuthokozeni komanso ndikupempheni, tiyeni tipitirire kukhala pa maondo, kupitirira kumpempha Mulungu kuti zimenezi zizayambikazi zisasinthe, osisa zinthu azisisabe, tikafikenso pajapa tinali bwinobwino paja. Pomaliza, ine marekodi anga ku ofesiku akusonyeza kuti amfumu Malenga Chanzi ufumu analowa 1986. Abale, fumu kuyambira 1986 ndikumangoisunga. Iyayi, iyayi, afumu tabwerani. Thank you, Your Excellency. Thank you, thank you, thank you. Komanso ndimati ndipemphe amfumu Mwazama, ngakhale iwowo zaka 19 ali fumu, tafikani kufupi kuno. Oh, yeah. Mati ndipemphe gavana, governess, gavana wa chinyamata wakuno, a constituency ndi a district inoyo, district ino komanso constituency ino, atatu atatu. Wazazi yoteyo ndinama. Kuti ndilongosole kuti mafumu athu awiri awawa ndi ma senior chief kuyambira lero.